Até na ka kon lé taseumike keunan. Até nyang ka dipeunuhi oleh sesuatu yang terlarang, makanya Rasulullah, para sahabat geularang geutanyoe jangan bermain-main dengan cinta yang terlarang. Jadi nyan kan bahasa anak muda, kan bahasa remaja. Cinta terlarang itu sebenarnya datang daripada syariat. Kepada bandum para panitia yang menyantuni anak yatim, masyarakat yang telah berpartisipasi untuk memberi donasi seala kadarnya, ubé nyang mampu geutanyoe, artinya mampu jiwa, kon mampu péng. Meunyoe péng mantong di rumoh, péng mantong bak bank, péng mantong di rumoh, meuncien mantong bak jaroe, taloe takue mantong bak badan. Tapi nyang mampu pikeran keu tabi. Peue keuh 5 ribèe, 10 ribèe, meunurot iman. Ha? Meunurot iman teuh. Meunurot perasaan. Meunurot peue nan, bisikan nyang na dalam jiwa, jiwa sosial, maka untuk bersedekah nyoe hana patokan dan hana tatu'oh patok dan hana ureuëng nyang geuteurimong patokan. Jadi pengalaman-pengalaman nyang ka tangieng, maksud teukeudi tapeugah, nyoe lé geutanyoe wajéb di ateueh kaka maksud, wajéb di ateueh jiwa nyang ka balek sidroe ureuëng untuk tasanton aneuk yatim 10 ribèe. Na nyang jok 10 ribèe, peraturan lagèe nyan. Tetapi até keujadian uroe jok, na nyang jok 10, jok 15, jok 100, jok 5 ribèe, na nyang hana jok. Kan hana péng ku, kiban cara hana péng 10 ribèe? Hana mungken. Tetapi hana lé até. Até na ka kon lé taseumike keunan. Até nyang ka dipenuhi oleh sesuatu yang terlarang, makanya Rasulullah, para sahabat geularang geutanyoe jangan bermain-main dengan cinta yang terlarang. Jadi nyan kan bahasa anak muda, kan bahasa remaja. Cinta terlarang itu sebenarnya datang daripada syariat. Peue cinta terlarang? Jangan engkau mencintai dunia yang membawaki kepada marahnya Allah. Karena yang sah mencintai dalam dunia nyoe, selama jatah udeb, kita diarahkan untuk mencintai Allah, mencintai Rasulullah, dan mencintai apa yang diperintahkan oleh Allah, yang diperintahkan oleh Nabi, yang dengan kita mencintai perintah itu, akhirnya nampak kita mencintai Allah. Yang teuh cinta terlarang, mencintai dunia sepenuh hati. Nyan akan membawa matinya nilai iman dan Islam geutanyoe. Artinya adak barangkapeue tapeugah, tanyoe hana teupeh teungoh tanyoe, hana urusan. Geng kata eu ju. Ha, jadi bèk lé tapeugah contoh nyoe, contoh jih, sama-sama muphom. Ha, nyang sayang keu seumeujid ho, ureuëng nyang na geubri gaséh sayang lé Allah untuk mencintai rumoh Allah. Cuman nyang gura meunoe. Ayo. Tiep malam tameudoa. Ha. Lheueh takheun. Onan. Bak doa kami lé. Wa ilal haudi waridin. Wa ilal jannati dakhilin. Wa minan nari najin. Ya Allah, neupuroh lôn, ya Allah, ureuëng nyang jak rasa ie kulam Nabi. Haudil waridin, ni dalam Al-Quran. Ha, teuma nyoe watèe paneuk that. Anda deungoe peugah, meunyoe bit that takarat, teungoh awak teurimong seudeukah. Nyan tu masalah lom. Ha, nyoe watèe, apa padub lé kai, rok mata hampai. Nyan jeuem boh padum jeuem? Awai, boh 3. Pane boh 3 keu teungoh 15. Man cara ka peubunoe pih boh 10, nyoe boh 10 berarti hana pat pakèk jeuem nyan, hana tapakèk keu sabu. Boh siteungoh 15. Tasantonoe nyang boh padum. Nyoe bèk meudaleh-daleh ngon lôn. Ilôn teungku siuroe hana teungeut malam. Hana kuteungoh éh bi. Kiban bi, nyoe keuh meunoe ju. Lagèe ureueng keunong corona. Jak, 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 jak. Ha? Ha. Jadi bèk meudaleh-daleh. Nyoe payah tanyong bak panitia nyang neupeugah bak aneuk miet nyoe, boh padum tasanton. Nyoe geutanyoe taduek siat dan tapreh meusapat awak nyoe. Meunyo awak nyoe ka meusapat, tasanton ju. Bèk jak peuhabéh watèe keu geutanyoe meuilanya awak nyan. Bèk treuk meunoe, hai jeuet. Maksud teukeudi barang kapoh-poh jeuet, treuk biar teulat-teulat tasanton, seudeukah na tamah. Kon keu lôn, kon nyan. Keu lôn hana payah bi. Ata jatah neujok keu lôn, neuweuek aju neujok keu yatim nyan ju keudeh. Hana urusan lôn ngon ata nyan. Nyoe lôn jak malam nyoe, lôn teubiet dari dayah siat, lôn keubah keugiatan lagèe keugiatan biasa ureueng droeneuh cit, kareuna pakat santon yatim. Nak meukon pakat santon yatim, lôn lakèe meu'ah. Hana lôn jak. Hana lôn teubiet, meunyo lam buleuen Ramadhan teuh hana lôn teubiet. Pakon na aneuk idéh dayah. Na aneuk yatim, na padum-padum droe. Nyang tinggai lam puasa nyoe aneuk yatim. Aneuk mutui. Aneuk yatim kon, mutui kon, tapi leubeh bak yatim piatu. Na ma, na bu, na bu, na meuhomai. Ma na, yah na, ka meukleh-meukleh. Geucok lé ureueng gampông, ya intai keudéh u dayah. Jadi, 'oh watèe pri baroesa, lôn peugah bak awak nyoe, nyoe awak kah nyang na ma, nyang na yah, ka jeuet yue jak mak, yue jak yah. Kareuna suasana, arahan, bèk meudaleh lôn treuk. Meunyo hana meudaleh-daleh jeuet. Teutapi leubeh gèt nyang na mak na yah telepon, yue cok droe. 'Oh watèe ka trok bak peurtanyaan keudua, nyoe ya awak kah nyang hana ma, hana yah, ataupun ma keu mantong na, yah keu mantong na, tapi hana ka teupat, awak kah pakriban? Soe cok? Peue kuyue cok bak camat? Bak camat maséng-maséng ataupun tayue cok bak keuchik maséng-maséng? Nyang na jeuet keu jawaban, ié mata lôn kalon meuléh-léh. Hana jawaban. Hai ladôm ayah geuh ka hana lé, mak geuh mantong, teutapi meunyo geuwoe u gampông hana geutu'oh peugah. Meunan cit ladôm na ayah, hana mak. Lagèe abah nyan. Jadi geuwoe keudéh u gampông sang-sang hana jeulaih keuadaan geuh. Leubeh-leubeh lom nyang paleng seudeh, aneuk miet na mak, mak na, yah na, tapi hana jiteupat pat mak. Mak i daerah teuh hana jiteupat, ayah i daerah teuh hana jiteupat. Man soe jak intat u dayah, ureueng gampông ladôm jak intat. Kareuna ka meuwiet-wiet lam gampông, geujak intat lé ureueng nyang peuduli, na nyang geujak intat lé keuluwarga geumé u dayah. Leubeh kureueng na 40. Ka lôn meuteraweh ngon awak nyan. Dari phon teudong balée 4 thon nyang ka u likot, euntak ngon malam nyoe, hana lôn teubiet, nyang na lôn teubiet malam baroesa, kareuna na acara santunan aneuk yatim di Blang Jruet. Meunyo bak santunan yatim lôn jak. Pakon? Kareuna saban buet. Sehingga pakan tu jak meunan cit lé ureueng droeneuh. Nyoe lôn teubiet, bèk ilèe tapeugah lôn teubiet ék Bireuen. Meujiniep hana lôn jak. U gampông lôn hana lôn woe. Nyoe ka 25 Ramadhan ulôn teungoh bak Abi hana woe. Abi jaga gampông droe, lôn jaga gampông droe. Meujaga-jaga. Berarti Abi tugaih inoe i masjid, ilôn tugaih inoe i barôh. Man nyoe lôn jak karena ada nilai. Yang nilai ini dalam tahun-tahun nyoe, pat nyang lôn dong, pat nyang lôn duek, ho nyang lôn jak, saboh sagai tujuan lôn. Lôn jak syarat santon aneuk yatim. Meunyo hana neusanton aneuk yatim, bék neupakat lôn. Lôn na buet droe lôn nyoe pat. Kon ka lôn piôh bak tausiah, kon ka lôn piôh bak dakwah, tetapi saya sudah agak lelah lôn peugah. Lôn peugah bak ureuëng nyoe, lôn ka lelah. Kon ka tuha, kon ka hék. Lelah pikeran lôn, jiwa gohlom lelah. Meunyo até lôn han lelah, lôn doa beubék lelah. Tetapi terkadang-kadang rasa keuputusasaan nyoe trok. Dari jameun keu jameun hék teupeugah. Thon 98 phon lôn dong ateueh podium, ka 2021 nyoe. Gohlom tatreun, mantong tadong-dong. Lôn kira-kira buet that faedah. Hai na faedah, kiban na faedah. Ha, na. Tetapi tilong kalon sekian treb ka, hana deuh sapeue. Paléng-paléng lé tapeugah haba inan lam gampông nyan, hai ti tajak di gampông masalah mandum. Sidroe kon hana meusaboh gampông nyang hana masalah, nyang beuaman até kujak hana. Ha, teuka trok lam gampông nyan. Teuka nyang kiban masalah inan gampông nyoe, keuchik abi ka lheueh thon tan. Berarti peugah haba meu 20 minit, oleh lantik keuchik. Nyang keu nyan buet dari projek keu projek. Teutrok keunan lam gampông nyan. Teutrok lam gampông. Hana Teungku Imum ka imong thoi teungoh, man teuh soe seumanoe manyét, oh. Gampông reuloh-reuloh. Teuma na faedah, peue faedah lé tapeugah haba bacut, taduek tamusyawarah lam meunasah, angkat Teungku Imum. Nyang penting agama beujalan. Teuma di lôn kalon-kalon nyan aneuk yatim nyoe hana sapeue, aneuk yatim nyoe hana sapeue rumoh. Fakir miskin nyoe hana tersentuh. Dakwah uroe malam, ayat rab abéh Al-Quran. Khanduri maulid ubé-bé raya. Tetapi meukleh-meukleh perbuatan dengan nilai nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Artinya hana memberi bekas. Maka jih baroesa lôn cok sikap. Soe nyang jak eu lôn wajéb santon yatim. Paleng kureueng 30 droe yatim beuna ikeue lôn. Meunyo han sép péng, peugah bak lôn. Meunyo hana péng, peugah bak lôn. Ngat kumé péng jih nyan. Geureutak nyang penting. Wah, pané péng abu teuh. Meubreuh awak nyoe dayah, that-that meujan-jan payah tamutang. Ha, teuma lôn peugah lagée meunan sabab na ureuëng geupeugah meunoe, kon han tasanton aneuk yatim Abiya, tasanton. Cuman nyoe reuncana tasanton lang-lang raya. Berarti hana meusoe tukang peugét peuraturan, nyang ka teuntée tukang peugét peuraturan nyan Iblih. Santon aneuk yatim sithon sigoe nyan pikeran Iblih. Nyoe soe nyang teupeh-teupeh. Sibuk-buk ka peukam paké. Meupaké peue, tameupaké peurasaan. Jadi aneuk miet nyoe óh watée hana teupeuduli, reuloh suasana.